NG Media Girls. Hi, I'm trying to get through to you. Why won't you pick up? I just wanted to call and tell you. Call me back when you can. Ni varanga fa wiwavyano unyanyariva efanangano metimety aby zao sanji efa vita nagnategna mafy nifiavianao agnafanantsika Kiavo maika nini tumbo fotoagna feno tsara Leranizy maleleva matsaro anay Kofa voky izy tsy magnay Iana ni moramora aminay Loso izy mizany afa Nanataony kara iza mbola nidoko Tsy haiko zay nanazontsoko Fananangotsoko nalary foko Tsy nanjary anao Fotoako lane Am fiambesagnanao Naza magnontany aby Tsy valianao Inokoa mbola rata diavinao Aminay Inokoa mbola rata diavinao Aminay Kwa ti ikaiky anao mikaiky Tsy mikaiky tsy tiagnano premier pas Milaza fagna magnantso magnontany hoe anao amba ça va Efa dila efa tsisy veky fagnajanao zao Mankaleo mampitseky za tsy laboly ke usomenao Fitiavantegnanao efa tafahoatra Kwa savony dilanandratra Fangaronao mampitry magnapaka Zao leo Nanataonao kara igny za mbola nidoko Tsy haiko zay nanazontsoko Fananangotsoko nalary foko Tsy nanjary anao Fotoako lane Am fiambesagnanao Naza magnontany aby Tsy valianao Inokoa mbola rata diavinao Aminay Inokoa mbola rata diavinao Aminay Purchase all tracks today. Fotoako lane Am fiambesagnanao Naza magnontany aby Tsy valianao Inokoa mbola rata diavinao Aminay Inokoa mbola rata diavinao Aminay Fotoako lane Am fiambesagnanao Naza magnontany aby Tsy valianao Inokoa mbola rata diavinao I'm wondering if you wanted to go out this weekend. I'm calling to let you know that the beat is about to drop. The number you have called is disconnected. Q-tip. Beat.